Memlekette bar olğan eñ yahşısı aqqında aytıp bermek ve ukrainlerni seyaat etmek ve ilhamlandırmaq, bu Ukrainian Wow sergisiniñ maqsadı. Sergi Kıyiv vokzalında açıldı, anda ne taqdim etilgeni aqqında mühbirimizniñ levhasında. Pod art-prostranstvo. Endi 20 yıl devamında Kyivniñ merkeziy vokzalında boş turğan yük bölügi sanat meydanı içün ayırıldı. Bütün bu vaqıt devamında bu yer asla qullanılmadı. Şimdi ise mında Ukraine Wow sergisi açıldı. Коли ми почали думати про концепцію, Bu meydanı nasıl aça bilecegimizni tüşünmege başlağanımızda bir seyaat sergisini yaratmağa ğaye peyda oldı. Vokzalğa kelgende, 14 platformağa tüşkende seyaat ruhunı duyıp başlaysıñ. 2-3 saat içinde ziyaretçiler Ukrainanıñ belli olmağan tarihını, yerlerini körip ola. Virtual kerçeklik közlükleri, Kazimir Maleviçniñ süreti, Ana Vatan eykeliniñ 6 metrlik başı. Bu yerde 50-den ziyade siyrek rastkelgen eksponat ve yerler toplanğan. Організатори Teşkilâtçılar bu yerde Ukrainada körmesi mümkün olğan bütün wow şeylerni, wow yerlerini toplamağa qarar aldı. Mında pek çoq interaktiv eksponat. Bu bütün Ukrainadan eñ meraqlı şeyler. Sanat meydanı vokzalda daimiy esasında çalışacaq. Ukrzaliznıtsâ odanı türlü medeniy leyhalar içün kiralıq berecek ola. Перед нами стояла велика дилема, що робити з цим приміщенням. Bu haneni ne yapmağa çoq tüşündik, ya da qapatmaq ve yoq etmek kerek edi, ya da şekilini deñiştirmek. Şunıñ içün zemaneviy meydanğa çevirdik ve mında endi birinci sergini açamız. Выставка Ukraine Wow sergisi noyabrniñ 14-inden dekabrniñ 29-ına qadar çalışacaq. Artem Golub, İmran Useinov, İlya Kripak, UATV.